Jadi tujuan daripada memperingati Maulid adalah untuk menanamkan rasa cinta kepada Rasulullah sebagai syukur geutanyoe kepada Allah. Mensyukuri nikmat Allah yang paling raya. Nikmat Allah yang paling raya, iman dan Islam yang na lam dada geutanyoe adalah atas jasanya Rasulullah. Maka tujuan jih sebagai syukur, mensyukuri nikmat. Maka syukur nikmat terserah dengan berbagai macam, boleh. Tetapi pakon ulama-ulama geutanyoe geupeugét perayaan hari lahirnya Rasulullah yang sehingga kadang-kadang na timbul sebahagian kelompok yang tidak setuju. Pakon? Karena dalam memperingati hari lahirnya yang ka adat yang diciptakan oleh ulama, le that kebaikan-kebaikan. Yang pertama, bersedekah. Tanyoe tamé rantang keunoe ureueng laén pih dimé, ata geutanyoe pajoh lé ureueng laén, ata gob tapajoh lé geutanyoe. Sambil bersedekah, yang laba ureueng nyang le pajoh, yang dipajoh rugoe. Kita banyak bersedekah kepada orang lain. Sedekahnya sangat luar biasa. Ada salah satu jalan mengalir rezeki yang banyak adalah dengan berbagi, memperbanyak sedekah kepada orang lain. Sedekah nyoe hana merugikan tanyoe. Hana merugikan orang-orang yang bersedekah. Man ka watée laén dia hana meusedekah, ka keuh mé boh manok, mé boh iték, mé barang kapua. Semua yang dimakan oleh orang lain menjadi tubuh mereka, daging mereka, beribadat mereka kepada Allah. Nyan mandum-mandum akan mendapatkan kebaikan. Kemudian dalam memperingati lahirnya Rasulullah, tanyoe na tahadiri majlis ilmu yang lagée rupa, yang sangat luar biasa, yang dihadiri oleh para malaikat-malaikat mandum. Barokon tanyoe berkumpul-kumpul bak tempat laén. Berkumpul-kumpul di kafe-kafe para aneuk muda, berkumpul-kumpul bak tempat permainan-permainan, berkumpul-kumpul di laôt, hana sapeue na yang tanyoe dapatkan ata nyan. Maka hari ini kita berkumpul pada majlis ilmu, majlis yang dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam memperingati hari lahirnya Rasulullah nyoe, banyak tanyoe tadeungoe jasa-jasa beliau yang sehingga tanyoe menimbulkan simpati. Dengan semakin dekat, semakin banyak yang kita tahu siapa Rasulullah yang sebenarnya, semakin menambah simpati geutanyoe, semakin menambah rasa rindu geutanyoe kepada Rasulullah. Maka adat nyang ka geupeugét lagée nyoe, nyoe keuh, nyoe adalah bukan berarti mesti lagée nyoe. Nyoe ka sangat lengkap di dalam geutanyoe mengamalkan sunnah Rasulullah sallam. Jadi adat nyang kaya hana peue bék pakat balek jih. Nyan ureueng pakat balek biasa hana setuju. Man geurobah bacut-bacut. Pakat robah bacut. Meunoe biar taperingati Maulid kan, kali nyoe kan bék lé tameukhori jeuet, karena meukhori nyan le teuboh. Nyan geumita ju alasan nyang brok-brok, geumita ju, geumita ju nyang brok-brok. Keuneuk peugah nyan beumenghilangkan sunnah Rasulullah bék. Meunyoe lam sithon tiga tapeugah lagée nyoe, teuma tu watée laén jeuet. Perbanyakkan majlis ilmu, sampaikan sejarah Rasulullah, sampaikan sejarah Rasulullah bék meucéh bak hari memperingati Maulid Rasulullah, setiap saat sampaikan adanya.